When Juan Trippe came to Seattle to sign the contract, it happened to coincide with the 50th anniversary of the Boeing Company, and he was the guest speaker at a large banquet downtown. And so he gave this speech on the 747. And he was a very idealistic man anyway. He'd started more or less international travel by, spawning Pan Am from the days when there were prop airplanes flying and so forth. And he said, I think that the 747 is a great weapon for peace, and it's really competing with the intercontinental missiles for man's destiny, which sort of surprised us all. And he thought it was going to win. And he explained that when you got millions of tourists flying back and forth between countries and they were exchanging their goods and produce and products and so forth, that you'd learn to like each other before and do business with each other before you'd blow them up, I suppose. And turns out that he's pretty close to right, because 20 years later we're bringing out a new airplane, the 747-400 version, and that year Reagan and Gorbachev have decided to scrap missiles. And so, and we're doing it's a trillion revenue passenger miles will be flown in 1989. So Juan Trippe was really a prophet. 16 août 1989, Sydney, Australie. Un Boeing 747-400, le dernier des 747, se pose sur l'aéroport international en provenance de Londres après un vol sans escale de 20 heures, 9 minutes et 20 secondes, réussissant ainsi le plus long vol sans escale de l'histoire de l'aviation commerciale. Le 747 était dans sa 21e année quand il a fait franchir à l'aviation mondiale cette nouvelle étape. L'épopée du 747 a commencé à des milliers de kilomètres de Sydney bien des années auparavant, précisément le 6 juillet 1916, le jour où William Edward Boeing a fondé la Pacific Aero Products Company à Seattle dans l'État de Washington, au nord-ouest des États-Unis. En 1917, avec l'entrée en guerre des États-Unis contre l'Allemagne, Bill Boeing reçoit commande pour 50 exemplaires de son avion d'entraînement modèle C. La Pacific Aero Products change alors de nom, elle s'appellera désormais la Boeing Airplane Company. En mars 1919, Bill Boeing et son pilote Eddie Hubbard ont effectué le premier vol postal international entre Seattle et Vancouver. En 1928, le Boeing 80A a été le premier avion à avoir à son bord ce qu'on appelait à l'époque une infirmière de l'air, c'est-à-dire une hôtesse. Les progrès dans l'utilisation des métaux ont conduit à une série de monoplans à aile basse avec revêtement métallique tels que le XB9 et l'avion postal Monomail. En 1934, Roscoe Tanner révolutionne le transport aérien des passagers en faisant Londres-Melbourne aux commandes d'un Boeing 247. En 1933, le 247 réduit de 27 à 19 heures le temps de la traversée des États-Unis. Il faut dire qu'avec ses deux moteurs Pratt & Whitney, montés dans des nacelles profilées, le 247 volait 80 à 110 km/h plus vite que n'importe quel autre avion de ligne de cette époque. Sa modernité a conduit le 247 à sa perte, car TWA a demandé à Douglas de lui fabriquer un appareil concurrent. Le résultat sera les DC-2 et DC-3 qui ont rendu le 247 obsolète. Boeing concentre alors ses efforts sur la taille de ses avions et met en chantier le XB-15. L'augmentation de la taille des avions a imposé l'usage de 4 moteurs. Ce prototype a été le premier gros avion à exploiter les derniers progrès de l'aérodynamique et des propulseurs à haute performance. Un seul XB-15 sera construit, mais il a permis à Boeing de se positionner comme un constructeur de gros appareils. Lorsque Juan Trippe de la Pan Am a demandé à Boeing de lui réaliser un gros hydravion intercontinental, la firme de Seattle a adapté la voilure et les moteurs de son XB-15 sur un nouveau fuselage, donnant ainsi naissance au Boeing Clipper 314. Le Clipper pesait 37 tonnes et décollait avec 15 tonnes de carburant, de passagers et de fret. Il coûtait $700 000 et sa construction prenait 350 000 heures de travail. Juan Trippe croyait à la démocratisation des vols internationaux. Le Clipper a été une première étape dans ce sens. Sa distance franchissable et ses deux équipages qui se relayaient permettaient enfin des vols transatlantiques réguliers. Simultanément, Boeing s'était engagé sur une autre voie. En concevant et en construisant le 299, le prototype des bombardiers B-17 Flying Fortress, la firme de Seattle avait adapté la technique du quadrimoteur
à un fuselage plus petit que celui du XB-15 pour obtenir de meilleures performances. Un fuselage pressurisé en forme de cigare marié aux ailes et à la queue du B-17 donneront le quadrimoteur Stratoliner. À haute altitude, un compresseur fournissait de l'oxygène au moteur et alimentait la cabine passager en air pressurisé. Ce n'était pas le premier quadrimoteur commercial, mais le seul avion de ligne pressurisé. Rowan Tripp en a commandé 4 pour Pan Am, TWA a suivi avec une commande de 5. Le premier Stratoliner décolle le 31 décembre 1938 et démontre qu'il peut voler à 8000 mètres d'altitude avec 33 passagers à bord. Cet avion très prometteur va rencontrer de grosses difficultés. D'abord, le crash du numéro 1 obligeait Boeing à l'équiper d'une arête dorsale pour améliorer sa stabilité. Ensuite, l'éclatement de la Seconde Guerre mondiale a entraîné l'arrêt des vols commerciaux internationaux. Cependant, les progrès dans le domaine des compresseurs, de la pressurisation et des turbocompresseurs ont servi au développement des bombardiers lourds Boeing. Les 12 000 B-17 fabriqués ont joué un rôle capital dans l'effort de guerre des Alliés, en larguant leurs bombes, mais aussi en abattant pratiquement autant d'appareils ennemis que tous les autres avions américains réunis. Ensuite est apparu le plus gros bombardier de la Seconde Guerre mondiale, le B-29 Super Fortress. Il avait un fuselage pressurisé. Cet appareil a largué la bombe qui a mis fin à la guerre. Au lendemain de la guerre, sa version transport, le C-97, allait donner naissance au Stratocruiser, le meilleur Boeing long courrier à moteur à piston. En 1945, William Allen, le nouveau président de Boeing, avait compris que sa compagnie devait à nouveau se tourner vers la production d'appareils civils et il décide de fabriquer 50 Stratoliners à $1 million la pièce. Le Stratocruiser était le nec plus ultra en matière de luxe à une époque où il n'y avait pas de billets bon marché. Le plus remarquable était son escalier en colimaçon qui menait au salon du pont inférieur. Là, on pouvait étendre ses jambes et se décontracter. Il y avait aussi un salon réservé aux femmes où elles pouvaient se refaire une beauté. À cette époque, les principaux concurrents de Boeing étaient Lockheed et Douglas, mais la conception de leurs appareils, tels que le Constellation, datait d'avant-guerre. Il y avait encore d'autres avions sur les lignes internationales, l'Hermès britannique par exemple. Après la guerre, les voyages intercontinentaux n'ont pas eu le succès prévu par les experts et ces vols, de jour comme de nuit, sont restés un luxe réservé à un petit nombre de privilégiés. En mai 1952, le Comet, construit par la firme anglaise De Havilland, est mis en service entre Londres et Johannesburg. Mais il va rencontrer beaucoup de problèmes avant de pouvoir effectuer des vols transatlantiques. Le besoin d'un nouvel avion ravitailleur a aidé au développement des avions de ligne à réaction. Le vieux Boeing KC-97 convenait parfaitement au ravitaillement des avions à hélice, mais il était trop lent pour s'accoupler sans difficulté aux nouveaux bombardiers intercontinentaux à réaction de Boeing. Le B-47, apparu en 1947, était équipé de 6 réacteurs General Electric J-35 suspendus dans des nacelles au-dessous de ses ailes en flèche. Le concept de défense globale imposait des rayons d'action énormes, une obligation largement intégrée par les nouveaux B-52 Stratofortress. Mais pour que ce concept soit applicable, un système de ravitaillement en vol efficace était indispensable. Une fois de plus, Boeing décide de relever le défi. Du jamais vu, voilà ce qu'était le Dash 80. Ce prototype à aile basse en flèche, propulsé par 4 réacteurs Pratt & Whitney J3 suspendus dans des nacelles, est à l'origine de 2 appareils différents. D'abord le KC-135, un avion ravitailleur strictement militaire, mais aussi le Boeing 707, le premier long courrier à réaction américain. Très vite, le 707 s'est retrouvé en concurrence avec le DC-8 de Douglas. Le trafic aérien de passagers s'est mis à progresser de 12% par an
et Douglas a sorti une version allongée de son DC-8 pour répondre à l'augmentation de la demande. Il était difficile d'allonger le 707, mais encore une fois, la chance est intervenue sous la forme d'un appel d'offres de l'US Air Force pour un gros porteur, le C-5A. Boeing, toujours prêt à fabriquer des avions plus gros, s'est lancé dans cette compétition. Cette animation montre les différents stades du concept. Pour ce projet déclaré priorité absolue, une équipe de 500 personnes est immédiatement mise sur pied en juin 1964. Il ne faudra que 4 mois à Boeing pour soumettre un projet détaillé à l'US Air Force. Avec son expérience des avions lourds, les pronostics donnaient Boeing gagnant devant ses concurrents, Douglas et Lockheed. Mais un an plus tard, en septembre 1965, le coup près tombe. Boeing était trop cher et Lockheed remporte le contrat pour la fabrication de ce qui allait devenir le C-5A Galaxy. Ce choix, qui a été une gifle pour Boeing, allait jouer un rôle déterminant sur l'avenir des avions de ligne à réaction. You know, when you're competing on something as large as the C-5A, if we had won that contract, it would have absorbed a great deal of our energy, and we probably would not have gone forward with the 747 at that time. It would have been later. However, the fact that we lost it, and that released a fair amount of energy and resources to do something else, we were anxious to get moving, and it, in a sense, probably accelerated our going into the 747, which it turned out to be a very attractive decision. La conception du 747 s'est faite en concertation avec les compagnies aériennes du monde entier. William Allen, le président de Boeing, a donné le feu vert au projet alors qu'il n'y avait encore aucune commande ferme. Juan Trippe de la Pan Am, qui avait déjà fait beaucoup pour les Boeing Clipper, Stratoliner et Stratocruiser, a décidé de lier une fois de plus son destin à celui de la firme de Seattle. Well, Juan Trippe got intrigued in it, and Bill Allen and himself, they said, well, what about it? And our designers said we could design and build it. And he said, if you can build it, I'll buy it. And between the two of them, they struck sort of a deal that they sort of sealed with a handshake. If we would go ahead, I believe the timing this was in February of '66. If we'd agree to build the airplane, that he would buy it, we said, well, we'd have to have orders from at least 3 airlines for 50 aircraft. And if that was the case, we'd go ahead on August 1st of 1966. At that time, we did not have signed contracts, I believe, for the 50, but we were close enough and we were already enraptured with the concept, so we went ahead. I believe that Juan Trippe, in order to ensure that we were serious about it, more or less bet Bill Allen $10 million that he wouldn't go ahead. It wasn't so much a bet. I think it was a if you didn't do it, you'd have to pay the money. But we did go ahead, so we didn't have to pay the $10 million. On July 25th, 1966. Le 25 juillet 1966, la société Boeing a décidé de transformer cette forêt en une des plus grosses usines du monde. C'est ici que le plus grand hangar jamais construit allait être monté pour assembler le plus gros avion commercial à réaction de toute l'histoire de l'aviation, le 747. Haut de 6 étages, long de 70 mètres, d'une envergure supérieure à un terrain de football et plus de 2 fois plus gros que le 707. Le premier exemplaire devait être construit en 31 mois. With a wingspan wider than a football field, 2 1/3 times larger than a four-jet 707. And the time? For the first plane, only 31 months from go-ahead to rollout. But for the factory, mais pour l'usine, les délais étaient encore plus brefs. 9 mois jusqu'à la fabrication de la première pièce du premier avion. Cette usine était un premier défi, celui de la construire dans les délais, de ne pas prendre de retard pour l'avion lui-même. Ces collines boisées ont dû être rasées pour laisser place à l'usine. Il a d'abord fallu faire disparaître 60 hectares de broussailles et d'arbres.
More than 250 contractors, Plus de 250 entreprises de construction, dont des sous-traitants et des loueurs de matériel, ont participé à sa construction. contractor labor force on the site alone Rien que sur place, il y a eu jusqu'à 2800 personnes représentant tous les métiers de la région de Puget Sound. As far as a financial risk or a business risk, it was, you'd have to say it was awesome, I guess, because obviously what the money it took to develop, design, and build the prototype airplanes and then build a production rate up was far in excess of the net worth of the entire company. So we were betting the company on the success of the airplane. the railroad, second steepest in the nation. Il n'y a aux États-Unis qu'une seule voie ferrée plus raide que celle-ci. Les trains franchissent les 150 mètres de dénivellation entre Puget Sound et l'usine en moins de 5 km. La construction rapide de cette voie ferrée, qui a coûté 2 millions de dollars, était capitale à l'acheminement des matériaux pour construire les bâtiments et ensuite à celui de l'outillage des chaînes d'assemblage. We threw many men and much equipment into that gulch in order to build that railroad. It was tough to get the ballast down and to get the tracks laid. It was thought that we could never do it, but we were able to bring it out on schedule. The head of facilities for me, a fellow named Bain Lamb, that was building this world's largest building, he used to be a quarterback on the University of Washington Huskies, and I had been a guard at Georgia Tech, and he never liked taking orders from a guard anyway, but he came to me one day and he said, you know, we're not going to get that on time. And I said, the devil, we're not, you know, what do you need? You know, he said, well, I need more people. And I said, you've got them. And then he said, I need more equipment, you know, our earth moving equipment. I said, you've got it. And he said, I need more money. He said, don't bother about it. You know, we'll get it for you. And he said, I need 2 weeks of clear weather. And I said, you've got it, you know. And then, well, as it turned out, God got even because it rained 67 days in a row. There were always problems. Il y a eu beaucoup de problèmes. Sitôt le terrassement terminé, la pluie envahit le site et les engins s'enlisaient. Equipment mired down. We found that this glacier till that is so hard also turned to grease. We couldn't work obviously in the mud, so we paved about 100 acres under the buildings. Then we were able to work out of the dirt and out of the mud. Le gigantisme et la rapidité du projet nécessitaient des contrôles sévères à chaque étape, comme nous l'explique Bain Lamb, le responsable du chantier. Every single thing that goes on in the project is scheduled and planned in this room. We can tell in an instant whether or not we are ahead or behind schedule. La visibilité était parfaite à chaque stade du projet. Les planificateurs se sont rendus compte que le déroulement de plusieurs activités en même temps posait problème. The contractors we knew were going to be in the area adjacent to our people, overhead in the structures, in the towers, underfloor in the trenches and the ducts. At the same time, Boeing people would be trying to produce the parts that would later go into the airplane. Pendant ce temps, Joe Sutter, l'ingénieur en chef du projet 747, avait passé plus d'un an avec son équipe à finaliser le dessin de l'avion pour être sûr que la construction de la maquette grandeur nature pourrait commencer dès que le bâtiment serait prêt, voire même avant en cas de besoin. Dès que cela était possible, les équipes ont emménagé. Alors qu'on finissait de monter les cloisons des bureaux dans une des tours, d'autres équipes continuaient à travailler sur le toit. Pendant que les électriciens tiraient des lignes et des gaines, les métallurgistes terminaient un mur sur le côté du hangar. Le local pour la maquette grandeur nature devait être prêt au milieu de l'hiver en janvier 67. We realized early that we were not going to be able to turn over a completed facility. It would be not heated, would be wide open on one end. The floors would still be curing out. The shell is about all we had to deliver. Malgré le froid, les équipes ont emménagé. Tout le monde portait des gants, des anoraks et des casques de chantier. They were very, very motivated. The workforce, there was no need to try to energize them. They were on a very romantic task. They're building the world's largest airplane. And they would, we had people that would drive all the way from Tacoma, which is, 70 miles away, to get to Everett to work on the aircraft. They had an enthusiasm that welled up, and finally someone
coined the word that they were the Incredibles. And I'm trying to think of who decided, but they got a Paul Bunyan insignia and put it on their hard hats. They had to work on hard hats because the building was still under construction, and on their lunch pails, and they had them on their jackets and what have you. And they really did a yeoman's job, yeah. It was incredible. And the C'était vraiment incroyable. Ils méritaient bien leur nom. La voie ferrée de Puget Sound à Everett arrivait directement dans l'usine pour acheminer les millions de pièces indispensables. L'usine était une véritable ville. C'était le plus gros bâtiment du monde. Un des toits recouvrait 2 hectares d'un seul tenant. Des milliers de personnes y travaillaient. Il y avait un restaurant et même un hôpital. Une scène grande comme 40 terrains de football n'attendait plus que l'entrée de l'acteur principal. Ces lignes avaient été polies et affinées durant des mois par toutes sortes de gens qui s'étaient appliqués à ce que tout soit en ordre pour le lever de rideau le soir de la première. The whole job started way back down the line when engineers were still looking at paper airplanes and models, and wind tunnel testing began. Our people devote literally thousands of hours of their time, and both on paper and in the wind tunnel, to minimize drag, because drag is money. Drag costs weight, drag costs fuel. Au début des études, Joe Sutter et son équipe ont testé près de 50 formes différentes, dont celle-ci à aile médiane et fuselage à 2 ponts. Des millions de dollars ont été consacrés aux essais en soufflerie. Tous les paramètres aérodynamiques ont été mesurés et enregistrés. Boeing avait besoin d'un tout nouveau réacteur pour propulser le 747. C'est Pratt & Whitney qui le fournira. Pratt & Whitney avait déjà travaillé sur un projet similaire mais plus modeste au moment de l'appel d'offres du C5A. C'était un réacteur à double flux à fort taux de dilution, le JT9D, une évolution de turboréacteur. Sa poussée était de 20 tonnes, c'est-à-dire à peu près 87 000 chevaux. Pratt & Whitney ne pouvait pas attendre que l'avion soit terminé pour essayer son réacteur. Ils ont donc loué à l'US Air Force un B-52 sur lequel ils ont installé un JT9D à la place de 2 des moteurs du B-52. Pendant son programme d'essai, le B-52 est monté à plus de 15 000 mètres et son propulseur a été jugé opérationnel même dans les pires conditions. Cet engin, surnommé la menthe religieuse, a été construit pour habituer les futurs pilotes de 747 à se trouver à 10 mètres du sol au roulage. Le chef pilote d'essai du 747, Jack Wendell, a participé très activement à ses premiers essais. Une fois entraîné, il arrivait à se garer avec une précision de 15 cm. Cela prouvait aux acheteurs de l'avion géant qu'il n'était pas ingérable dans les aéroports. L'évacuation d'urgence d'une hauteur inhabituelle a aussi été envisagée très tôt au moment de la conception de l'avion. Les pilotes ont été mis en situation grâce à un simulateur de vol équipé d'une caméra vidéo télécommandée qui survolait une maquette à l'échelle d'un terrain d'atterrissage. À l'intérieur du simulateur, les pilotes contrôlaient la vitesse, l'altitude, la position, conformément au comportement prévu du gros avion d'après les calculs des ingénieurs. La maquette grandeur nature du 747 a été construite comme un outil de mise au point pour essayer toutes les pièces et tous les systèmes qui devaient être montés dans l'avion.
Elle permettait de s'assurer que les 4,5 millions de pièces de ce puzzle s'emboîtaient correctement. Les pièces provenant du monde entier, leur assemblage posait des problèmes logistiques extrêmement complexes. Il fallait être sûr que chaque élément serait à sa place au milieu des 20 hectares de l'usine d'Everett. As you know, there's literally millions of pieces in the airplane and parts, and they were coming from almost all of the 50 states and 17 foreign countries, and so that you had a tremendous logistics problem to get all of these designs and parts and schedules to mesh to bring together a line that was finally going to end up to being building a 747 every 3 days, roughly. They're on a 7-a-month schedule, and we work, as you know, 22 days a month. So it was a tremendous, problem and complexity, and computers weren't really available in the same dimension they are now, and so we were doing a lot of this with older techniques, and so it was an awesome job to keep track of the parts and make sure everything got designed right and tested and put into the airplane. La dimension de ce projet et son côté révolutionnaire impliquaient la mise au point de nouveaux matériaux et de nouvelles techniques. Il a fallu installer un atelier de mécanique à Auburn, au sud de Seattle, pour fabriquer l'outillage et les gigantesques gabarits d'assemblage qui n'existaient pas. Pour travailler plus vite et avec plus de précision, on a fabriqué des riveteuses spéciales d'une très grande complexité. Sans ce genre d'innovation qui permettait d'accélérer la construction, la fabrication du 747 n'aurait pas été rentable. Voici le moment fatidique. Le premier 747 est en cours d'assemblage. Son nez vient d'arriver de l'usine Boeing de Wichita. On place ensemble les grosses pièces du puzzle qu'il représente. L'heure est maintenant venue d'essayer les systèmes mis au point sur le papier des mois auparavant. Les tolérances admises étaient les plus faibles jamais imposées à un constructeur. Dans l'usine, la tension monte. Ces gens se sont entièrement consacrés à ce projet. Le 747 numéro 1, constitué de milliers d'éléments différents, commence à ressembler à un avion. Son empennage est haut comme un immeuble de 6 étages, une hauteur donc plus élevée que l'altitude atteinte en 1903 par les frères Wright à Kitty Hawk. Sa longueur dépasse aussi la distance parcourue par les frères Wright ce même jour. Une fois le fuselage et les ailes assemblées, sa construction est loin d'être terminée. Il y a dans un 747 225 km de câbles. La plupart doivent être posés à la main. Il a fallu en tout 75 000 plans et les instructions de montage devaient être suivies à la lettre. Le système hydraulique du 747 est conçu en vue de la sécurité. En cas de panne, des circuits de secours compensent les déficiences des autres. Le montage de toutes ces pièces, dans les délais, a représenté un travail colossal. I can remember it being a all-encompassing job. We spent 365 days a year working on it and 7 days a week. I think we would have averaged something like 12, 14, 16 hours a day, the management. Some people said, I don't understand how Boeing can put an airplane out in 4 years. Well, another way is we did it in 8, but we crammed it into 4. It was a compelling job, and everybody that worked on it was sort of swept up into
enthusiasm for doing it. 26 months ago, as we stood amidst the forest up here at Everett, and the decision was made to go forward with the 747 program, the magnitude of the task that we were faced with really looked formidable. Le lundi 30 septembre 1968, Bill Allen a pu voir son rêve réalisé. We have an airplane now, a remarkable one. Let us move forward to see it in service on the airlines. And now, Mal, let's see the airplane. Pour Malcolm Stamper, c'est l'heure de vérité. Parmi ceux qui ont assisté à l'inauguration, certains se souviennent qu'au premier abord, il n'avait pas l'air si gros. En tout cas, tant qu'il était loin. « 26 hôtesses de l'air, représentant les 26 compagnies aériennes qui avaient commandé au total 158 appareils, ont participé au baptême. » Ce baptême a peut-être été la chose la plus difficile à organiser pour Malcolm Stamper. All right, now we're going to christen her, as you know, on the count of 3. Don't do it yet, but on 1, you're going to pick the bottle up. 2, over our shoulders. 3, all the way down. Okay? Now the cadence, don't break it yet. The cadence is going to be 1, 2, 3. Got it? Okay, wait. All right. We'll do it again. 1, 2, 3. Magnificent. Well done. The 747, in order to get it ready for the traveling public, we really torture the planes. We build 2 airplanes that we destroy in the process. One of them we call a fatigue test airplane, and we actually put it in a harness and fly it for the equivalent of 30 years, let's say, 60,000 hours, and we make it take off and land and so forth and so on over and over again. And anything that fails or breaks over time, we fix and then put it into the production line, the improvements. We also take the airplane and break another airplane and break it up in pieces. We want to know what it takes to break a wing. If you take the wing of a 747, you can deflect it 29 feet at the tip before it breaks. And that's quite a scene to watch it when it finally lets go. I mean, it sounds like an explosion. We break the tail off. We go through a complete destruction of the airplane, finding its real strength. We have all sorts of difficult tests. We'll take the 747 and purposely drag its tail on the runway to make sure that it will take off in that mode if the pilot over-rotated the airplane. The VMU tests determine the maximum performance of the aircraft in the takeoff configuration. They're performed by placing the tail section of the aircraft in contact with the runway until the airplane lifts off. The speed at which it lifts off is called the minimum unstick speed, or VMU. So the VMU then determines basically the takeoff performance of the aircraft. It also determines the ability of the airplane to tolerate inadvertent abuse. In the case of the 747, it's impossible to abuse the airplane enough so that it doesn't lift off cleanly with very good flying qualities. We actually do a rejected takeoff test where we lock the brakes and freeze out the anti-skid devices. What happens is the brakes are locked, so the tires actually burn off, and it actually burns the wheels off, and it sits finally, and it catches fire. And you have to sit in the plane for 5 minutes without touching it. The fire trucks are there to see if passengers are there that have time to get off, and then you're allowed to put out the fire. We pay the pilots a little extra for this.
During these high-speed flutter tests, the airplane was shown to be highly stable, and we reached maximum Mach number speeds of 0.99, which is 99% of the speed of sound, and as high as 685 miles per hour, true airspeed. The 747 has a landing gear that is forgiving, and whereas that rate of sink in another airplane might have felt like a moderately hard landing, the 747 it will feel soft. I think it's a very forgiving airplane on landing. On all our airplanes we have a system on the connected to the brakes that makes it possible for the pilot to apply brake pedal and not worry about skidding the wheels and then blowing some tires. This protective system is on all our airplanes, and on all our airplanes we demonstrate the operation of the airplane during landings and during refused takeoffs, with the system working and with it in various failure conditions. One failure condition is with two wheels not connected to the anti-skid system, and then we also check it with all wheels not protected with the anti-skid system and try to show performance of the airplane under these conditions. I thoroughly enjoy flying the airplane. I get a big charge out of it and enjoy it. It has no bad characteristics. It's an honest airplane, and I'm not just saying that from a sales standpoint. I think it's really a good airplane from a piloting and also from a passenger standpoint. When you get in the airplane, it does seem very high up. Your eye level's approximately 27 feet high above the ground. However, you've got very good visibility looking down, so you can see very close to the nose of the airplane. As far as taxiing, it's much easier than, say, a 707 to taxi. After taxiing around for a little bit, or even the landings or the takeoffs, it seems very normal, and the other airplanes seem like they sit too close to the ground. After a time, you become pretty well convinced that you've found all there is to know about an airplane. That is, you and your own people do. And when you welcome the FAA administrator, the man that's bringing that vital paper in his pocket, you know you've hit pay dirt. You know, a stroke of the pen doesn't take very long, but the short is a big stroke, really. I did sign the airplane flight manual there. I'm going to sign now the production certificate and the production limitation record. This concludes the final type certification board for the Model 747. The outcome of this effort is that we find the Boeing 747 as meeting or exceeding the safety standards developed from the experience of the Federal Aviation Administration. As a result of this effort, which included some 1,500 hours of test flying, we are convinced this airplane meets or exceeds the standards for safety evolved in civil aviation history. We therefore recommend the Boeing 747 receive the FAA Type Certificate. Le 747 était désormais en service. Sa production en série a commencé à l'usine, mais son développement s'est poursuivi. Moins d'un an plus tard, un nouveau modèle, le 200B, volait. Le seul changement apparent était le nombre de hublots de son pont supérieur. Il avait conservé la même apparence et la même facilité à voler dans le monde entier. Avant sa production, il a fallu penser au service à bord et à son aménagement intérieur. Les demandes des différentes compagnies étaient très variées.
Cette version Air India du milieu des années 70 est un des exemples les plus exotiques de décoration intérieure. Pour être peints, les 747 sont remorqués et passent par-dessus une route proche de l'usine d'Everett pour aller jusqu'à la cabine de peinture. Cela est très surprenant pour les automobilistes qui ne sont pas de la région. Le masquage des surfaces du fuselage peut être très complexe en fonction des couleurs de chaque compagnie aérienne. Il faut près de 300 litres de peinture pour un appareil dont le dessus reste blanc. Certaines compagnies demandent plus de décoration que d'autres. En première classe, la décoration peut être simplement fonctionnelle ou extrêmement romantique. I think at last count we may have been building 9 or 10 different models of the 747 because you need them for different things. For instance, the Japanese, who had a regional length stage route for the planes flying between their various provinces, wanted a plane that took off and landed quite frequently. So we went in and changed the landing gear and the flap system to accommodate that and called it a short-range 747, 747 SR. People wanted to fly freight and passengers, and so we made a part of it. We put cargo doors on the side and allowed them to, put large containers into the aircraft. We had people that wanted to fly nothing but freight. So we built freighters where we open the nose of the airplane up and you can load these 8 by 8 foot containers that would be the size of a huge truck trailer into the aircraft and fly it. And that has become a large business. We had a plane, the Pan Am wanted to fly longer distance, farther and faster. So we wanted one that would climb higher and have higher speeds. And so we built an SP, Special Performance it was called, and we took a section of it out, so it was a shorter airplane. ...747, 747 SR, 747 Combi, 747 SP... Mais que veut dire 747? Well, Boeing has always had sevens in their aircraft numbering. B-17, even the B-52, you add 5 and 2 together, you get 7, I guess, so that maybe a little bit of mystique. And we had built a 707, which, by the way, had 4 engines, and then built a 727, which had 3 engines, and a 737 that had 2 engines. So you can't make any sense out of this, except the 747 was next in line for the number, and so we used it. Where 747 has 4 engines. Le 747-300 est entré en service en 1983. Il avait un pont supérieur allongé qui permettait aux compagnies de rajouter 44 places en classe économique, ce qui faisait un total de 90 à ce niveau. À ce jour, plus de 800 millions de personnes ont volé en 747.
C'est l'avion le plus connu du monde, il a révolutionné le transport aérien. Actually, the 747, and we talk of it in cents per seat mile, but it's inexpensive enough now to make it open for everyone. Everyone can fly today. Une bonne partie de la révolution s'est déroulée dans les aéroports eux-mêmes. La conception des terminaux a radicalement changé pour faire face à l'augmentation du nombre de voyageurs. Des couloirs d'embarquement ont remplacé les escaliers et il y a partout des tapis à bagages. Le 747 a été construit à plus de 700 exemplaires et à quelques exceptions près, ils sont encore tous en état de vol. Ils sont répartis entre 70 compagnies et opérateurs aux quatre coins du globe. Cet avion a transformé notre façon de considérer le voyage. Depuis 1968, il n'a cessé de rapprocher les continents et considérablement accru le nombre de personnes pour qui l'avion est devenu une réalité quotidienne abordable. Plus de 800 millions d'entre nous ont déjà pris place dans un 747 et ce chiffre ne cesse d'augmenter de plus en plus vite. Pendant le développement du 747, on s'inquiétait du risque de surcharge des aéroports et de la résistance des pistes. Il a fallu du temps pour trouver des solutions satisfaisantes pour les passagers. Certains continuent à se plaindre. Pour les pistes, le 747 n'a pas été un facteur d'usure plus important que le 707. Malgré quelques accidents en vol, ses résultats en matière de sécurité sont de tout premier ordre. What started out as our greatest risk turned out to be our greatest reward. The 747 has been a marvelous product for Boeing and for the flying public. It's exceeded our fondest expectations. It's been very effective for us, profitable for us. It's allowed us to have the resources, if you will, to gain the resources to build new airplanes, the 767, the 757, very advanced designs. It's allowed us to put those kinds of improvements back into the 747, and as you'll notice, it has winglets on it now, and of course, if you could get inside the electronics, you'd find it was all digitized, very modern aircraft. So it's what looked like a really big gamble turned out to be a really big gain. Le 747-400 comporte de nombreuses améliorations par rapport aux versions précédentes. La poussée de ces réacteurs atteint maintenant plus de 25 tonnes, que ce soit avec des moteurs Rolls-Royce, Pratt & Whitney ou General Electric. Son rayon d'action est de 13 000 km, ce qui lui permet de voler sans escale de Los Angeles à Hong Kong ou de Londres à Tokyo ou de Singapour à Londres. Ces winglets réduisent sa consommation de 3%, ce qui améliore d'autant son rayon d'action. Son électronique digitale simplifie son pilotage. Un équipage réduit à 2 peut désormais piloter cet avion sans plus de fatigue. L'utilisation de nouveaux matériaux a permis d'augmenter sa résistance et de diminuer son poids. We originally started out, we estimated there might be 600 747s, built in time. And of course, we were not very visionary because we will roll out the 747th this year, and we've sold over 800 of them. And of course, we will sell undoubtedly well over 1,000 of them before we're through with it. On est habitué à voir le 747 dans le ciel depuis plus de 20 ans. Tout porte à croire qu'il a encore une longue vie devant lui. C'est un avion fait pour durer. The 747 was a great challenge for me, obviously, and as I look back on a career full of interesting and wonderful challenges, it's the number one task I've ever had to do, and it was a thrill to be a part of it. Bill Allen, I pleased with the confidence he had in putting me in charge of it. I worked with a fabulous group of people in designing and building it. It's been a wonderful experience. La poignée de main entre Bill Allen et Rowan Tripp en 1965 s'est avérée rentable. Et de quelle façon? I think if Bill Allen and Rowan Tripp, and I assume they're looking down from heaven at us now, are saying, well, I told you so. I mean, they both were guessing this. I mean, it's what we thought was a great risk for those fellows, they were just smarter than we were. They knew it was going to work.